gorí, itattú gom gorí fet furár kanolla. Ekku fet furani sói no fari, Kanada giyé de. Óilla fet furó. Maincé fet furle Arkanot za de. Itattú beci fet furó de bóle Kanada giyé de. Ei Ruhul Kainna hoidde ziba fua, ónun cótan. Ruhul Kainna fua ita sehára sóna, gaza háiye fán. Ite fua ite asóle gaza há. Ite gaza, mod, tablet, no há de kissú nai. Itar sehára ganot honó nur asé, tuáñra deikkó né? Uggwá namazi manúic, zará Islam dormo sóthik bábe falon goré. Ite susikka hal óilo de, itar sehárar mazé Allah taala ekkán nurani báb de. Sehárar bútore ekkán nurani báb táke. Itar sehárat honó nurani báb nai. Kiyá? Ite hádde Kiristanor, zadde Kiristan loi, mille de Kiristan loi. Ei Kiristanor Pitar Sebillar fuar itar cóto cóto sóbi. Ín prokac no goré de. Atikka ite giyé ekkán duiyán prokac óiye de Pitar ikká. Ei Pitar cótane. Toi Pitar cótan loi, Ruhul Kan cótan loi, dui cótanor ham óilde Ruáingga ólore beson. Ibá óilde Ruáingga besoiya. Ónuttu honó Arkanolla fet furedde no, Arkanolla honó dil hañdedde no, Arkanore funnán mari fellai, Arkanore funnán mari Arkanor nam hoi bidecót zai fellai. Itare ze bidecót loi giyé somosto modotdata hon, ei Kiristan banoinnar micon, Kiristanor mufti Sebilla. Onora Arkani, onora Arkani Musolman óle, Ruhul Kan hoódde fua ibár asól gan to no fúno. Tuáñra fúinno de yián nokol sehára, nokol gan. Ekkán añára asól ganot zaigói, tuáñrare buzái di. Ó Arakan, añí tore besi to dilam. Ó Arakan, añí tore besi to dilam. Tore besi añí Kanada ailam. Kiyá moribi terfalot, kiyá moribi Arkanot, añáttu to honó sinta nai, añí aigilam boi Kanadat. Ibá óilde tar asól gan. Sára zibon tore besiyum, zikká zaiyum tor nam dóijjum, tor nam dóri dóri añí cúdu añí háiyum. Tura morgói terfalot, kiyá morgói Arkanot. Ibá óilde tar asól gan. Ibá óilde cótan. E Ruhul Kan, Muhul Kan, Ludar Kan, Bodona Kan, fuain unor bicói loi zette Arkani alem óle hotábatta hoil, ette onora alem ólor birudde hotá hoiyón. Un hoto boro cótan, un óilde Ihudi Kiristanor plane sole de. Rohingya kempot zibá Kiristanor dormo prosar gorí, sohoz sorol Rohingya ólore tiañr lub dahái, bidecót loi zaibói de yiánor lub dahái, Kiristan banai féladde zibá Pitar Saiful. Itar loi Ruhul Kainna loi uggúa. Ruhul Kainnare bidecót zaite, Kanada foóñsite, sorbocco gufon sohozogita ziín asé, iín beggín ei Kiristainna Pitar Saiful namor cótan ibá, mane cótanor mufti. Fua ibá óilde Kiristanor mufti. Kiristan itare mufti banai, BRAC Universityt fonná forai, bidecót loi zai, training di, kengóri Kiristan banabi, kengóri maincór loi bondú óbi, kengóri Arkainna ólor dháke zabi, kengóri itarar durbolotar cúzuk lobi, nuwa nuwa Rohingya ól zon aibó, zaráttu fokotot tiañ nai, zará kempot dhúki no fare, bibinno mikká táibo, itarar loi át gorí, kengóri itarare Kiristan dormot liyabi, iínor training di, e fua ibáre eçé fataiye de. Itar foribar, itar baf Dul Foir, itar bái areggúa asé de Yasin, itar maa baf bái boin bekkún Kiristan ói, ehóno foijjonto Kiristanot asé. Rohingya ólore Kiristan banar micon cúru goijjé. Uggúa Kiristan banai félaile 10 lak, 5 lak, 7 lak. Toi eçé bohú Rohingyar fuasá asé, zará kemrar baire nizor decór odikar firi faibolla cóto cóto Rohingya zubok Arkanor meçir mazé mori zargói. Bohú Rohingya zubok asé Naf nodit mori giyói. Bohú Rohingya zubok asé aijjó gufone nizor sádinota firi faibolla, nizor dec firi faibolla. Bohút Rohingyar zubok ól ehóno zuddó gorédde éilla asé. Ehóno Bormar bútore, Mog Borma loi, ei Arkan Armi loi loçái gorí nizor foran di féladde, cóhid ói zargói de, éilla bohút Rohingya zubok ól asé. Zará kemrar baire, un óilde orijinal decpremik, un óilde orijinal Arkan premik, un óilde orijinal Arkanolla hañdoinna. Zará nizor maáre, nizor bóinore, nizor boure, nizor masum masum, nizor adoror sontanore félai zaiyóre, nizor bafor duinna, dadar duinna dec, ene Moge hái félaibo de, Moge engori erá nirjaton goribo de, en hoi Mogor loi juddó gori hoi cóhid óiyum, noi gazi óiyum, en hoi hoiyóre bout Rohingya fuain asé, hor Arkanor bútore juddó gori gori foran di félaibo. Ún óilde original Rohingyar ador goróiya, Rohingyare fem goróiya, Rohingyar dec Arkanore bálobasóiya. Ún óilde nizor bou fuain ehóno etim, sára kemp beggín átaile bout Rohingya zubokor bou faiba, ze Arkanolla mori giyói tar bou fuain etim. E manúic ún honódin kemrar samne no aiyé. Ar zattú Arkanore besito mone hoibo, Rohingya ólore besibo, terfalot táke de ínore manob odhikar deháiyore itiya e cótan Peter Saiful maze maze foricoy de. Ite bole manob odhikar kormi. Manob odhikar mani manúicor fokké, niriho manúicor fokké, zulum háiye de ítarar fokké, nirjaton háiye de ítarar fokké zará mate, hotá hoó, únore hoó de manob odhikar kormi. Zen añí ekzon manob odhikar kormi. Añí ei 9-10 bosór Rohingyar mozlumor fokké añár kontho, añár awaz añí tuli zair. Eilla bohú Rohingya zubok ól asé, zará nizor zatilla hañder. Ún óilde decpremik, ar ún óilde cótan, Ruhul Khan cótan, Peter Saiful cótan, ún beggún Kristanor miconari di soledde. Ei Ruhul Khan fua ítare soladde hone? Peter Saifulla. Arkanolla fet fuijjé de Ruhul Khannattú no, fet fuijjé de Shahin Abrarottú. Shahin Abrar Bangladecor Kutubdiyar uggwá fua. Kutubdiyattú Rohingya kempot sóori goittó aiccé, 5 bosór sóori gorí, ítattú Rohingya ólor dukko, bedona, zontrona ín dekí ítar dilor mazé eén ekkán fet fuijjé de, íte 5 bosór dóri gobecona gorí ei íba leikké. Íba lekár fore íba cúr goijjé. Cúr gorár fore íte sinta goijjé de, añí to Rohingya noó, ze honó uggwá Rohingya fuare diyóre añí íba prokac gorí. Eén hoi Ruhul Khannar loi ítar loi foricoy óiye sóorit. Sóori zadde foricoy óiye, hoóde ikká aisá uçá, ikká aisá bóli dhakile hoóde tottú uggwá gan gá faiyum. Ai dile somboi, ba, fotoka ekkán lo, fotoka ekkán lo, ikká ikká nuribi, Arkanor fotoka lobi, eén teén gorí, íte to modo, íte to modo, iya cótan eri, cótan to modo. To modo iyare faiyére, Shahin Abrar hoóde íte fua íte seder beder mikká, ei íte gaza kur mikká, sehera tehera ítare diyóre fokac gorí. Eén hoi Shahin Abrar ítare loi zai, ganno ítar diyóre just prokac goráiye de. Somosto leká, somosto cúr, somosto hoctó Shahin Abraror. Tóile Arkanolla fet Shahin Abrarottú fuijjé de. Ítattú no, gaza kurottú no. Ó, Arkan mane ítattú no. Arkan leikké ze, gobecona goijjé ze, íbattú fet fuijjé de. Yían onorare esposto buzái dilam zate.